makasasawaak. Mga sawaak ti anak ti manalo, ta isut magustuhan. No agarado, agarado akme, agarado kam nga dua. Tingat rabi agriing kami, aging inarado kami. No may saat abaro, ket makasasawaak. Mga sawaak ti anak ti mangalap, ta isut magustuhan. No agkamel, agkamel akme, agkamel kami adwa. Tingat rabi agriing kami, agkinkinamel kami. No may saat abaro, ket makasasawaak. Mga sawaak ti anak ti doktora, ta isut magustuhan. No agtudok, agtudok akme, agtudok kami adwa. Tingat rabi agriing kami, agtintinudok kami. Mr. Partinadan ko, para inaw, para luto, para ugas iti kaldero, para balsig iti kayo, para pakan iti dingwen, para padigos iti umping, para pastor iti baka, para sared, para laba, para plancha aglambaso, inaldaw ko nga opisyo. Awan met ti mabalin ko, ta isut tigasat ko, tangamin gagayem ko. Awan pulos ti adal ko, aging galayng iti grade 1, iti zero, ti inmurnal. Nuin ka ng lipate,
musikero at daragsak at damit niliday ay biyag ti musikero ang anusat ta isu tigasat ko. Kaya't mo kumare taag kinaawatan ta manok mo ken manok ko ket pagpalutin ta ida tuy manok ko kumare tawid ko ken ni tata ket day tamet manok mo tawid mo ken ni nana day ta manok mo kumare rimwaren ti dalen na ket day tuy met manukku nalpayen ti tingid na. Day tuyen ti nagpanagan na di ayan ayat adwa ayat laeng asar sarita ayat nga di makaid na lalabesen ket nalabes awan ti dakdakes itinaminsan nga aldaw tinanigalwan kapay ading iti patupat ken suman ket inwarsi-warsing kanpay inuna di binaungku anak kami suot kakanu tundigat kumayat tutayin bagintang tutiag sao. Lumaysa nga baro ket makasasawa mga sawaag ti anak ti vampira ta isut magustuwa no agkunot takmet agkunot kami adwa tenga trabi agriing kami agkin kinunot kami no may saa nga baro ket magkasasawa mga sawaag ti anak ti kuboy ta isut magustuwa no agsakay at met agsakay kami adwa tenga trabi agriing kami agsinsin na kay kami no may saag nga baro ket makasasawa mga sawaag ti anak ti surbetero ta isut magustuwa no agdilpat agdilpat kami nga dua tenga trabi